Ila haluu isiginnaartoq. Tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqu 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqu 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Unnummut ukioq manna aallakaatitsinermi kingullermi aqqusaartussarput piareerluinnarpoq. Neriuppugullu ilissi tassa isiginnaartusi inissilluakutsoorsimassasusi. Aallakaatitsivitsinni aqqusaartorput annerusumik pisarnertut sammisussaavarput, ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqarsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortunik aliikkusersorneqartassaagut unnuk mannalu kalattuut silarsuaannissalluta. Aallakaatitsineq naammassileriarpat aqqusaartorput. Igeriuttakkanik taakkuninnga pinnguaqatigilaarumaarparput 1717-imullu SMS-ersimasuni makitaasut attavigalugit oqaloqatigiumaarlutigit. Ataguli unnuk manna SMS-ernermi suut eqqorneqarsinnaanersut takulaariartigit. Ilumut tassa sæsonimi uani periarfissaq kingulleq 1717-imut aqqut 1 ammarluinnareerpoq. Unnuk manna 30.000 kronit illit eqqorsinnaavatit, SMS-erluarisi. Tassa oqartunga maluginiarsimassagussiuk 30.000 kronit SMS-ersimasut oqaloqatigissavagut. Tassa unnuk manna makitaasut aqqut 1-imi, aqqut 2-milu, aqqut 3-milu tamarmik immikkut pinnanniartikkumaratsigit tamassi makitaasusi 30.000 kronit eqquinissassinnut periarfissaqarumaarpusi oqaloqasuaatikkullu oqaloqatigiumaarpassi. Taamaattumik peqataalluakutsoorisi, SMS ammareerput. Eqqaamallugulu unnummut Smart TV una takusinnaasarsi 85 tommereq soundbarerlu atinnguanit aajuna tassa Sonosiminngaanneersoq højttaler makitsissutigiumaaratsigit qilanaarnaq. Ilumut unnuk manna nipilersortussagut appisimaarnissaminnut kalattuunik piareeqqalluinnarput. Tallimanngorneruvoq, tamassi pilluaritsi, appisimaartussagullu appisinnariartigit. Kalattoortugut qutsavigorujussuarpugut Laaffi Martin Steenholdt Nukannguarsuarlu. Unnuk manna aallakaatitsinnit appeqqikutsoorumaarput. Unnummullu aqqusaartutsinnut saaginnariarutta. Eqalugaarsunni inunngornikoq Steffen Silassen tikilluaqqusiuk. Kuta, tamassa, qujanaq. Steffen Silassen. Tamassa. Qujanaq. Timersortartoq, dommeri, nipilersortartoq, erinarsortartoq, minnerunngitsumillu aamma, ja, soraarninngoqqammersoq. Joo. Tallimanngorneq ullumikkut Martin Steenholdt aatsaannguaq nipilersoqataavoq. Allamik naalagaqanngilaq, silarsuaq kisimi naalagaavoq. Aap. Nuuk, ano, suialaannguaq ullumikkut. Qanoq misigisimavit ullumikkut? Tassa ullumikkut angerlarsimanerulaarpunga, sila apeqqutaalluni. Kisianni nuanneqaaq ulloq atuara. Aamma nuannersumik naammassissavarput unnuk manna. Suu. Tamassa. Steffimut inuulluaqquserusukkuit apeqquteqarusukkuilluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqakutsoorpoq aallakaatitsinnit unnummut sammillugillu piumaarpagut peqataalluakutsoorisi. Steffi, tassa sammilaartussanngorpatsigit. Meeraaneq peroriartornerlu siulliuttarparput, illillu aamma assinik nassiussinikuuvutit uannut, taakkua takutilaassavagut. Naak meeraaninni nassaarniarnissat unamminalaarsimagaluartut nassaarputit assinik pisoqaanerulaannguanik. Aap. Immaqa siullermik eqqaalaariarutsigit Eqalugaarsunni Qaqortup pigisaani februaarip ulluisa 16-ianni 1956-imi inunngorsimavutit. Qanoq eqqaamasaqarfigitigiviuk Eqalugaarsuit? Tassa Eqalugaarsuit tassa imatut najorpara 14 ukioqalernissaq tikillugu. Tassa apersortinnissaq tikillugu. Taava apersortereerama Danmarkimi atuariartorpunga. Taava Danmarkimi atuarpunga siullermik imaattumi. Kalaaliaraannaalluta Skibsby Hjørring eqqaani. Aap. Tassani atuarpugut. Taava aappaaguani kalaallit sisamaannaalluta efterskolemiippugut. Aap. Uanga Høng Efterskolemi. Taavalu ukiut pingajuanni Berntsorpmi Efterskolemi aamma nangeqqillugu 10. klasserpunga tassa. Takuat. Taava tassa oqariaraavit apersortinnissavit tungaanut Eqalugaarsunniissimallutit. Taava tassa imaappoq 56-imi inunngorsimagavit. 14 ukioqaraangamik amerlanerit tassa apersortittarput. Aap. Taava tassa 1970-imi. Assut siulleq takusassarput aajuna, Danmarkimi atuarlusi. Nikorfaqateqarputit uani takusinnaavarput, kikkunuku peqatigiit uani assimi? Aap, tassani Skibsbymi atuarluta tassa oqarpunga kalaaliararpassagut 80 sinneqalaarunarpugut. Una ilinniartitsisarput anginerpaaq tassa Tuusi, Josef Tuusi Motzfeldt. Tassa taassuma immaqa aamma timersornermut imaattorluarpaanga, imaattorluarpaat tassami. Tapersersorluarnikuuaa una taava sanianiittoq nukappiaraq ataaseq. Tassa Jaakuaraq Napasormioq, Jakob Møller. Aap. Massakkut kilisaatersortuni misissuisartuuvoq. Taava uanga sanianiippunga, tassa nasalik. Taava sanilerivaat Karl Amundsen, Ukkusissarmiuugunarpoq. Aap. Eqqaamasakka naapertorlugit. Kisianni ukiorpassuit qaangiukkamik. Aap. 1970-imi una assi assilisaasimavoq. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna. Suu. Qanoq sivisutigisumik maajuna Danmarkimiittutit? Tassa aasakkut angerlalaartarpugut qaammat missaani. Taava uteqqittarluta atualeqqinnissatsinnut. Taamanikkut qanoq angallanneq? Tassa angallanneq timmisartut tassa DC-9-mi igunarpoq, ilaasarpugut Narsarsuup tungaanut. Aap. Tassa sivisugaluartoq immaqa 5 timer missaani ingerlasoorunarpoq, 5-6 timer missaani ingerlasoorunarpugut. Ukiorpaaluit tassa Danmarkimiinninni qanoq eqqaamasaqarfigiviuk Danmark? Tassa Danmarkimiinneq nuannersorujussuarmik misigisaqarfigaara aamma tassani timersorneq sammingaatsiaratsigu, una soorlu Mikael Petersen, imaat Niaqornarmioq. Massakkut maani aamma Nuummi najugaqarpoq. Aamma naalakkersuinikkut aamma suleqataangaatsiarnikoq. Taannalu tassa marlukasiulluta Højenimi arsariartarpugut. arfininngornikkut unammisoqaraangat uagut nalitsinnik, tassa seriaasannguanik pilersitsoqartarami assigiinngitsunik, inuusuttuaqqat meeqqat unammiuaartarneq. Tassani tassa ivigaaqqaneq arsarneq tassani nuannersorujussuarmik misiginikuuara. Taamaattumik aamma ukiorpassuit kingorna, ulloq manna immaqa tikillugu timersorneq illit inuuninniippoq. Tassa taamaappoq. Timersorneq eqqartukutsoorumaarparput, avaqqunneqarsinnaanngilaq illit immaqa oqaloqatigitillutit. Piffissamut uteqqilaariarutta immaqa tassa inunngorfiit, mikisunnguusut assiuteqanngeriaratta. Inunngorfiit Eqalugaarsuk. Immaqa assitigut takutigalutigu oqaluttuarilaarallaat. Tassa nunaqarfinnguaq tassa taanna inoqarnerpaamik immaqa 200 sinnilaarlugu inoqarpoq. Taava soorunami ikiliartorusaarput inuit. Aamma inuusuttut amerlanerit ilinniarlutik atuarlutik uteqqineq ajorami nunaqarfimmi tassunga. Kisianni tassa ullumikkut immaqa 50, 100 tungaanut inoqarpoq. Tassa suli inoqarpoq, aamma suli inoqartuallassajunnaarsivoq nunaqarfinnguaq alianaatsorsuugami. Nunaqarfinnguaq alianaatsorsuaq Eqalugaarsuit. Aap. Taaguuteqartippata aamma. Aap. Tassa eqqaaneqaraangat oqartarpunga tassa nunatsinni Kujataani California. Taamaammat Californiapullu nuannarisorujussuuara erinarsuutaanni. Eqalugaarsunnut aamma tunngatissarakku. Aap, takuat, ajunngilluinnarpoq. Imaassinnaasummi Eqalugaarsunnut tunngassuteqalaarsinnaasut arlaatigut tassa. Illit nammineerlutit qanga kingullermik Eqalugaarsunniippit? Siorna, siorna. Taanna aamma timersorneq aqqutigalugu taqqavani kalaallit pinnguaataanni unammersuarmata. Ornipallalaarpara, tassanilu ilaquttakka nukara aamma taqqavani najugaqarami. Taavalu anaana igigaluarma ajagigaluakka ilueqarfiit aamma alakkarlugit. Tassa sivisuulaaraluartunik tassami takullattaartarpara kisianni alianaataraaq. Tassa taamaappaluttarpoq. Timersornermi immaqa ikaarsaaqqilaariarutta. Tassa inuusuttuuninniillu arsarneq illit inuuninniilersimavoq. Ukuli assit takoqqaariartigu siulliit, una siulleq tassa assut tassa pikkunarpoq, pisoqarpasillunilu tassa assiliisup uani takuneqarsinnaarpasippoq creditsersimaat. Aap. Gert Otto Hansenip assilisaa. Tassa taanna uanga aamma nuannarivara eqqaamanngaattarpara, 1976-imiusoraara, nattualimmut unammilluta, una målmanderisartagaa Paataq. Paataq. Paatama ateqarunarpoq, massakkut aamma qanganngorpallaraarnikuuvoq. Tassani qaangerlugu målernera eqqaamavara. Tassa inuusuttuaraallunga 18-inik ukioqalerlunga K-33 arsartartooqaarpunga, Danmarkimi uterama ilinnialerlunga. Qaqortumi. Taava K-33 tassani arsartarpunga. Uani tassa anguniunera ilaaniugunarpoq tassani. Aap. Unammisugut eqqaamanerlunngikkukku. Kisianni taava unammersuarnera arlaaniippoq. Aap. Taanna. Nunatsinni pissartanngorniunneq aasat tamaasa pisarput. Kisianni ukiut sisamakkaarlugit tassa nunarsuarmi pissartanngorniuttarput. Aap. Una assi 1976-iminngaanneersoq aamma taava ukiut sisamat qaangiummata. Ukiut sisamat kingorna assi tullia takusassarput aamma una 1980-imi. Aap, tassa taanna assut aamma nuannerluinnaqqissaarpoq tunuliaqutaq. Tassa Nanortalimmi arsaatarfimmi, Nan Cupimi unammilluta siuteqqummi aamma ilaasortaallunga Nanortalimmiikkama ukiut marlungajaat tassani siuteerummut ilaasortaanikuuvunga. Tassanilu tassa ukiut marluk ingerlaneranni marloriarluta tassa Kujataani Nan Cupimi pissartanngortaqattaarpugut. Taama Nanortalimmiut oqalulaarsinnaavavut. Jaa, jaa. Aasaq taqqavaniikkatta assut alianaavippoq, kisianni tassa kammalaaterpassuakka nuusimanngikkunik aamma toqukkut qimaguterrannikuugamik. Taamaattumik tassa aasaq iluamik taqqavaniikkatta ilisarisaqarpianngilanga. Kisianni alianaaqqaaq, massakkut arsaatarfigittorsuuvoq taqqava. Tassa taamaakkami. Oqarputit 18-inik ukioqaleravit, tassa 1974-imi. 74-imi, suu. K-33 arsartalersimallutit, arsaattartunngorsimallutit. Aap. Nunatsinni timersoqatigiiffik sorleq ullumikkut nuannaartorunerpaaviuk? Tassa nuannaartorusakka, taakku ilaasortaaffiginikuusakka, soorlu arlalippassuit sinerissami nuttaqattaartarnitsinni ilaasortaaffigisarnikuuakka K-33, taava Malamuk, Aqissiaq, Maniitsoq, taavalu Kangaamiuni nammineq timersoqatigiiffik pilersinnikuusarpoq. Qasummi ilaasortariarluta, taava uanga nammineerluta meerarpassuaqarmat, aamma inuusuttorpassuaqarmat, taava timersoqatigiiffimmi pilersitsinikuuvoq 1985-imi. Aap. Kangaamiuniilluta tassa KT-85 pilersinnikuuarput. Aap. Tassa kisianni uumaseqarfiginerpaajuarnerpaaq immaqa K-33 taanna aallartiffiginikkugakku. Aap. Kisianni sikorsuit inni UK maani aamma uumateqarfigisorujussuuara. Takuat. Timersorneq uumateqarfigisorujussuuat, taama oqaannarta ilaa, arsaattartuuneq. Tassalumi aamma dommeriusarlutit allaat. Aap. Taakkua tassuugunnguaq tikilaarumaarpagut. Aappi. Qulequttap eqqartugassat tullianut ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaarsinnaavara 17-17-imut aqqut 1 maanna unippoq. Taamaasilluni aqqut 2 aallartilluni. Eqqaamallugu peqataalluarnissarsi pissutigalugu unnuk manna aqqut 1-imi, aqqut 2-mi, aqqut 3-milu makitaasut tamarmik periarfissaqarmata. Taamaasillutillu 30.000-inik eqquisinnaallusi. Aqqut 1, 2, 3 makittaasimasut tamarmik immikkut 30.000 kroninik, 30.000 kroninissaminnut periarfissaqarput, hej. Immaqa illit eqqugassat suunersut immaqa takoqqilaariartigit pilerisaarutigulaarlugit. Pissanganaq, immaqa illit tassa unnuk manna ukua takoqqammikkatta arlaat eqqorsinnaavat, SMS-ikaaniaritsi, tassa pissanganartorsuarmut pisussaavugut, 17-17 ammavoq, aqqut 2 maanna ingerlaterujoorparput. Ilanngullugu eqqaalaarallarlara. Unnuk manna tassa aqqut 1, 2, 3-mut makitaasimasut tamarmik fladskærmimik, tassa smart TV-mik, soundbarimillu højttalerimik eqquinissaminnut aamma periarfissaqarmata. Aajuna takusinnaavarsi aajukua tassa 85 tommer taanna smart TV. Nuuk imak kondiuteqannginnami ajoraluartumik takutissinnaanngilara qanoq angitiginersoq, kisianni 85 tommer takorloorsinnaassagunarparsi qanoq angitiginersoq. Atinnguaniipporlu aajuna Sonosiminngaanneersoq soundbareq. Taakkua marluutillugit ataatsimut unnuk manna. Ja, eqqugassaapput, makitsinermi illit peqataasinnaavutit, tassa unnuk manna SMS-ertunut makitaasimaguit unnuk manna makitsinermi ilaajumaarputit. Tassa immaqa illit pissatit, nalunarumaanngilaq. Ja, ja. Steffen Silassen. Timersorneq aamma ataatsimoorneq maanna sammilaassavarput. Timersornermut pingaaruteqarluartut tassaapput aamma dommerit. Tassa dommeriusarputit. Sooruna dommeriusartutit? Tassa meeraallungalu aamma nuannaartorusarpakka arsarnermut aqutsisut isiginnaarlugit. Aamma kingornatigut kammagilersimasakka. Taamaattumik nuannaartoralugu assut taamatut dommerinngorniarneq Qaqortumi ingerlanneqarmat dommeritut sassarnikuusimavugut 93-imi. Uaniuna assimi kikkut illit qeqqaniipputit? Aap, uani tassa qeqqaniippunga, taamanikkut Qaqortumi unammersuartoqarmat 1993-imi. Tamatta debutantiugunarpugut tassani. Uani Saamerleq eqqaamaqqissaanngilara atia, kisianni Qaqortormiuuvoq, taava uanga Eqalugaarsummioq, taava arnartarput tassaavoq Rikke Biilmann. Taamanikkut aamma dommereqqaajulluni peqataavoq, aamma arsartartuuvoq, aamma una sanilerisara angut aamma K-33 arsaqatigiilluartarnikuuara. Taamanikkut tassa debutanterluta debuterpugut tassani Qaqortumi. Kisianni Aqutsineq taamani aamma nuannersorujussuuvoq. Nuannersimassaaq. Inersimasut unammersuarneranni. Taava taanna sioqqutilaarlugu meeqqat Narsami unammersuarmata tassani siullerpaarpaarpaarpaami tassani dommeriuvunga meeqqani. Kisianni tassa eqqaamavara sajuttorujussuullunga, pissangasorujussuullunga dommeriugama. Nuannersimassaqaaq, puiunaatsoq ukioq. Aap. 1993. Suu. Nå, taamaasillutit dommeriusarninni ukiorpassuit ingerlaneranni assimik uani tullinnguuttumi takusassatsinni immaqa oqaluttuassartaqalaarpoq allaannginnami arlaatigut tunniussisoqalaarsimagunarpoq ilissinnut. Aap. Tassa ukiorparujussuit uanga isikkama arsarnermi dommerusarnikuuvunga aammalu dommerit kattuffitsinni aamma siulersuisuni siulittaasuusimallunga ukiuni arfinilinni. Tassa taava kingusinnerusukkut siulersuisut nikinnerani siulersuisut eqqarsalersimapput ukua dommeritoqqat Kalisto taavalu Samuel Peter Mathiussen. Taakkuulluta ataqqinamik ilaasortanngortippaatigut dommerit kattuffianni maani Nuummi massakkut siulersuisut tassaniipput. Tassa taamanikkut assorujussuaq nuannerpoq. Eqqaamanngilara ukiualunnguit qaangiupput. Taamatut ataqqinamik ilaasortanngortinneqaratta. Nereqatigineqariarluta tassani ilaasortanngortinneqarpugut. Assorujussuaq tulluusimaarnarpoq taama pineqarluni aamma ilimaginngilluinnaraluaratsigu taamatut pineqarnissaq aamma suliarisartagarput nuannaralugu ingerlakkatsigu soqutigalugu. Pilluaritsi. Qujanaq. Taamaasilluni timersorneq amerlanerpaat tassa nalunngilaat ataatsimoornermik, ataatsimoortitsinermillu pilersitsisartoq. Suu. Assigiinnarlugu nunatsinninngaanneersut nunarput sinnerlugu unammiartartut siorna imaalinerani nunarsuarmi pissartanngorniukkami assammik arsarnermi qanoq ataatsimoorneq pingaaruteqartiginersoq. Suu. Pikkoriffigineqarput nalunngilarput paasit. Suu. Ersarissarlutigulu. Uani assimik takusatsinni assut nuannerpasippoq taamatut. Aap. Kammagiiaarneq. Tassa ukua Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffianni sulisut. Tassani suleqatikka Niels Benjaminsen, Akaris Skifte taavalu Claus Nielsen, taanna generalsekretæriuarput taava. Aap. Konsulentiulluta. Tassani timersuutit assigiittut agguataarlugit tamatta suliassaqarpugut. Una assi tullia tassa 2016-imi maani Arctic Winter Gameseqarmat tassani aamma dommerit dommerpaaluulluta peqataaffigivarput. Assorujussuaq aamma nuannersumik tassani misigisaqarpugut. Misigisaq nuannersorujussuuvoq. Kisianni taanna sioqqullugu 2012-imi siullermeerlunga AWG-mi peqataavunga Whitehorse-imi, Canadami, tassani aamma misigisaq nuannertorujussuuvoq, assi ilaanni nassiussannikkaluarpoq. Suu. Tassani imaat, assiuterpassuaqarput. Aap. Ilumut tassa nuannersorpassuit, ataatsimoornerpassuit, timersornerup aqqani tassa. Suu. Misigisarsimavatit ikinngutitaartornerpassuillu. Aap. Taamaasillutit una assi tullia takoriarutsigu susoqartoq una assut uanga nuannarivara inuit taama amerlatigisut ataatsimoorneranni assilisissemavusi arlaatigut pingaartorsiortoqalaarpasikkunarpoq. Tassa dommeriusarneq ilaanera unitsikkakku taava uninngaannarusunnanga timersortartut allat tassa uani takusavut tassaapput inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi Dini Gamesimili unammisaqattaartartut. Tassani sineriak nunaqarfippassuit aamma tassani peqataasarput. Nuannersorujussuarmik tassa ilaqutariisuartut tassani ataatsimoortarpugut. Tassani uanga ikiuuttarama alt muligt manniullunga. Aap. Uani dommeriuneq ajorpunga kisianni assigiitsorpassuarnik suliaqartarpunga, aap, ukua siulersuisut taava. Suu. Dommerit ikiorlugit. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarnerit eqqaariarakku. Soorunami aamma timersornerup aqqani timersortunik oqaluttuusarsimavutit. Taava oqaluttooqataasarneq aallakaatitsinerni aamma peqataaffigisarsimagit. Assiutigaarput uani Andreas Poulsenillu oqaluttuusimavusi taamaallusi aamma. Aap. Inussivimmiorpasippoq, kikkunuku unammisut? Tassa Nuummi uani finalemi unammisut tassani timersoqatigiiffik aallartitseqataaffiginikuusara KTVI Kangaamiut taavalu eqqaamaniarpara Maniitsormiuugunarput Nuummiunngikkunik unammivaat. Tassani pissangasorujussuulluta, eqqaamavara tuluttut aamma oqartoorlunga, arsaq nakkalersorniarlugu arlaata annaakkami tupallugu oqarama, "What to do?" Taava saninni Andreas illartupilussuanngorami. Kisianni tassa nuannersorpassuit misigisarparput. Tassa volleyballimi arlaleriarlunga oqaluttuusarpunga aamma taava eqqaamaniarpara unammersuarnera arlaannik Qaqortumi aamma oqaluttuussaqattaalaarlunga. Aap. Imaattoq. Arsarnermi ila unammeqataagaluarlunga aamma tassani oqaluttuuqataanikuuvunga. Kangaamiuni volleyballtertartut peqatigiiffiat. Illit aamma Kangaamiuni timersoqatigiiffimmi pilersitsiqataanikuusimallutit eqqaaneqariarmat nammineerluta aamma eqqaagakku. Taamaalillutit aamma unammersuarnermi oqaluttooqataasimavutit 2019-imiusimassaaq. Aap. Timersortulerisutsinninngaanniit ilisimatinneqarpunga taamanikkut aamma pissartanngorniunnermi pissartanngortuarnermi oqaluttuuninni oqaluttooqativit malugilersimagaa nipaarussimassutit. Aap. Qiviaramitillu susoqartormi taavaana? Immaqa Tassani killitsittorujussuugama, pissanganerup piani oqaasissaaruttoorlunga pissartanngormata. Taamatut pissanganerup piani oqaasissaarulluni nipangiinnartuarama sussuunga ila. Tassani qamuuna attortorujussuarama, attortorujussuarama, taanna aamma timersoqatigiiffik pilersitsiqataaffiginikuullugu taamatut pissartanngornera assorujussuaq tassani attortikkama. Taamaassimassaaq. Nipangiivilluni nipangertorpunga. Oqaatsit inugaannik misigisaqarat. Aappi. Stiffi, uku assit kingulliit marluk ilanngukkusuttorujussuuakka piffissaq ingerlapallakkaluartoq. Tassa ukiutoqalerpoq. Ukiutoqalivippoq ukiormullu unammersuarneq kingulleq pisarpoq. Uani assimi takusinnaavugut GSS-ikkut Arsiffik Atuarfissuaq sananeqanngikkallarmat. Illit ukiutoqqami ukioq qaangiutilersumik immaqa tarrarsorfigilaarlugit ikinngutillu immaqa najulaarlugit ulloq kingulleq ukioq manna ukiumi. Aap. Ukioq manna kikkut ajugaassappat? Tassa pissanganartuaannarpoq, una ukua assit marluusut nalaatsornerinnarmi tassani peqataavunga. Allamioqasaagut, Nuummiuiginngitsut. Taava NÛK-miuinnut unammivugut. Aap. Naak NÛK-mi uanga arsartaraluarlugu taamani. Kisianni uani professionaliullunga immaqa imaattorpakka, arsaqatigivakka. Torrak. Nalaatsornerinnarmi tassani marloriarluni peqataagama, marloriarlugit NÛK-mi ajugaavugut. Dommeriusanngilammi taakkununnga? Arlaleriarlunga dommeriusarpunga, ukiup naanerani, una kammassuarput Finn Erik Rudbergiugaluaq dommeriusarallarami tassa arsartarpugut. Taakku peerummata taava uanga dommeriusalernikuuvugut Angerla Poulsenilu ukiup naanerani. Tassa. What to do, what to do? Stiffi, tassuugunnguaq Facebookitsinni ilinnut inuulluaqqussut apeqqutillu sammisussanngorpoq. Piffissaq ingerlapallappoq, oqaluttuassarpassuit nuannaraluaqaat. Kisianni allanit aamma nuannersunik pissaqarpugut, qilanaarnaqaaq. Aap. Ilumut pissanganaq tassa aqqusaartutsinnut, inuulluaqquserusukkuit apeqquteqarusukkuilluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqakutsoorpoq. Taakkua tassuugunnguaq Nukannguakkut nipilersorpata sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 maanna unippoq. Silloqaanga maanna allallugu ingerlavoq. Periarfissaq atorluakutsoorpoq imaassinnaavoq 30.000 kroninnattutit. Ja, Laappi, Martin Steenholdt, Nukannguarsuarlu massakkut kalattuunik appeqqilaassapput. Aalinnguit, qujanarsuaq, nipilersortuuqutsavigaagut, aallakaatitsineq unnummut kalattuunik appeqqikutsuulaarumaarput, malinnaarujuulaaginnaritsi. Steffi. Isiginnaartutta Facebookitsinni malinnaasut periarfissaqartuaannarput aqqusaartutsinnut inuullu aqqusaaginngikkunik apeqquteqalaassallutik. Allattoqarsimavoq, taakkuan maannakkut sammilaassavagut. Aap. Siulleq atuagassara aajuna. Ataataga maligassiuilluartoq Steffen. Ukiorpassuarni meerarpassuaqaraluarluni timersornerup silarsuaani qasujaalluni angalajuarsimavoq. Nuliannguatalu Tina Silasenip qatsungasumik malissuarnillu aqqusaagaqaraluarluni uini tapersersortuarsimavaa. Steffen Silasen ilaqutariissutsip avataasigut, timersornerup avataasigut, suliffiullu avataasigut, nipaatsumik nammineq kajumissutsiminik ikiuukkumatuujussuseqarnini innuttaasorpassuit aamma ikiortarsimavai, utertiffigineqarnissani eqqarsaatiginagu. Pensionistinngoreraluartoq qanoq nuannersumik innuttaaqatinnullu suli asannittumik kiinnertuarit inuppassuillu aqqutinni timitaliillutit ikiuunnerpassuatit suli attatiinnarigit. Kammannguavit Hans Josefseniugaluup oqaaserisarpaa. Uangaana ataatat qatanngutitut isigisara, uummatigissoq, kammaalluartoq, asannittoq aammalu tinnaalaarnissamut inissaqartitsisoq. Inussiarnersumik Laila Berthelsen. Tassa paniga angajulleq, massakkut Brøndbymi najugalik, taamatut allallugu. Laila, qujanaq. Nuanneq, taamatut qanoq taamatut allaffigilaarluni. Attortinnaqaara taamatut allannera. Aap. Nuanneq taamatut allaffigineqarluni. Taama allattoqarsimavoq. Aamma timersornerup silarsuaniilaaginnartoq kisianni nunatsinniunngitsoq. Mester Arsenal. Inussiarnersumik Carl Davidsen. Aap, tassa taanna Kaali Maniitsormiuuvoq aamma ukua Premier Leaguemi illersuisartuusugut arlaatigut ilaanni attaveqatigiittartut qinngasaaralaartarlutalu immitsinnut. Aap. Taamaattumik nuannersumik kiinerluta aamma taamatut allaqatigiittarpugut arfininngornikkut unamminerup kingorna immitsinnut. Aap. Allaffigeqattaalaarluta. Kammassuarput timersorneq aqqutigalugu ilisarisimalersimasarput. Steffen sorpassuarnik sammisalik eqeersimaartoq qujanaq inunnik taamaattoqarmat. Minnerunngitsumik Arsenal eqqaaneqartillugu tulluusimaarnartoq. Juullisiorluarnissassinnik ilaquttatillu kissaallusi juullimi pilluaritsi, inussiarnersumik Julia Carlsen. Aap, tassa Upernavimminngaanniit taanna allagarpasippoq, tassa aamma taavani arlaleriarlunga pikkorissaajartortarnikuugama taavani inunnguit taavani taama nuannerluinnartuugamik inussiarnerlutillu. Taamaattumik Julia qujanarsuaq ilissilu juullisiorluarniarisi. Taava allattoqarsimavoq oqaatsit amerlasuut atunngikkaluarlugit. Wow. Allattoq. A som Allan, E som Eriksen. Aap, tassa inniukkuma aamma taanna arsaqatisarpoq. Aamma dommerioqatigaarput. Allanni. Aamma inuk nuannersorsuaq. Allan, allaatigut qujanaq. Oqaluttuassartaqaaq wowernera. Asuki. Immaqa aamma Premier Leaguemi immitsinnut sammerujoortaratta. Aap. Naluara taamatut allanneq qanoq isumaqartissimanera. Aap. NU-mi ikiuuttarnerani ilikkarnikuullugu kikkunnulluunniit ikiuukkumatooq qanilaartoq qiimasoq. Tusaajarsulaaraluarluni nuannequtigiinnarlugulu illaqatigalugu nuannersoq. Juullisiorluarnissannik ilatillu kissaappakka, inussiarnersumik Karina Terkelsen. Aap, tassa Ikerasanni uani aatsaannguaq assinni amerlasoorujussuarnik takusatsinni. Tassa Ikerasammiut aamma peqataasaramik. Tassani, aap, una Ikerasammi timersoqatigiiffiit tassa unammisarnerani peqatigiiffiani siulittaasuuvoq. Karina Ikerasamminngaanniit. Takuat. Qujanaq Karina, ilumut. Qujanarsuaq, ilissilu juullisiorluarisi. Nalorsitsaanissamut piffissanngorpoq. Steffi, tusarnaarluaqqissaassaatit, nipituneruna aamma oqalussaanga. Aap. Qimassimaneraritinukua. Aap. Allamut siutequtitit. Ajunngilaq, tusaasinnaavarma. Aap, ilaana. Taava ilissi aamma isiginnaartut tassa maanna nunarsitsaanermi qulequtaq sammisassarput tassaavoq oqaatsivut. Sammisassarpullu tassaalluni allamoorut. Steffi, illit saallutit oqalussaanga, isiginnaartut ilissi soorunami aamma tusarnaarlusi peqataasinnaavusi. Paasissutissamininnguamik atualaassaanga massakkut, taanna issuaaneq aallartippoq. Kalaallisut oqaatsivut sannaqarput nagguinnik, uiguutinik, naanernillu. Aamma oqaatsit suussusii immikkoortunut pingasunut avittarpavut, taggisinut, oqaluutinut, oqaaseeqqanullu. Taggisit allamoorusertarpavut assersuutigalugu ima oqarluta: Angajup pulaartini oqaluuppai. Aajuna apeqqut atuareerukku akissutissanik sisamanik saqqummertoqassaaq atuarumaarpakka. Tassani ataaseq eqqortuuvoq. Aajuna apeqqutissara. Oqaaseq igalaaq ataasersiutaatillugu allamooruseraangatsigu ullumikkut oqartarpugut igalaap. Qangaaniit taama allamooruserneqartaraluarpoq. Atuakkalli pisoqaanerusut atuarutsigit igalaaq qanoq allamooruserneqarsimasoq siumorsinnaavarput. A, igalassap. B, igallap. C, igallip. Imaluunniit D, igallup. Kakkaak, aatsaat tusarpara. Eqqoriaaginnassuunga, immaqa A, igalassap. Parnaakannerlugu, aa. Parnaakannerlugu, ja. Oqarta parnaarpat ilaa. Aap. Tassa taannaassaaq. Sooruna allat ukua, ukua igallip, assigiiaarnermi, igallip, igallup, igallap. Taakku oqaatsit imminut qanittuararsuit, taava una igalassap taanna allaanerunera taamatut eqqoriaanermik pissutaatippara. Atagumi eqqornersut takulaariartigu. Annapputit. Annapputit. Skål. Skål. Tassa eqqortoq tassaammat igalassap. Nå. Ingerlaqqippugut, Steffi. Isiginnaartunullu oqaatigilaassavara, tassa qulequtaq sammisassarput kingulleq tikinnakatileqaarput. Oqaatigilaassavara massakkut tassa 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 unimmat taamaasillunilu aqqut 3 aallartilluni. Qanoruna ilinniarsarisunga. Aiki, aikua. Uki. Aap. Imaaleriaraluartunga eqanaariga. Eqqaamallugulu SMS-ernerit tamaasa tassa unnuk manna 2 kronit. Neriuffiit Kattuffianni ingerlaqqittarmata. Unnuk mannalu aallakaatitsineq naammassileriarpat. SMS-ersimasut katersaat tassa ilissi SMS-ernissinni katersasi. Neriuffiit Kattuffiannut, tassani kattuffimmi siulersuisumut tunniunneqartussaammata peqataalluakutsoorisi, tapersersuilluakutsoorisi, aammalu unnuk manna SMS-erluakutsoorisi. Steffi. Erinarsoqatigiit peqataaffigisarpatit. Tassa erinarsoqatigiit nipi. Illit erinarsoqataaffigisarpatit. Erinarsornerumuna suna taama nuannersoq kialaartorlu tassa, qanoq tunniuttara? Aallartikkatta oqaranikuugama meeraagallarama, erinarsorneq aammalu timersorneq taakku nuannarisorujussuuakka. Kisianni erinarsoqatigiinneq aatsaat peqataasalerpugut ukioq 2000-imi maani Nuummi. Taamanikkut kammagigaluamma oqarfigaanga erinarsoqatigiartorneq ilaginiannga, misiliartorniarit. Angerlamut misiliu. Tassa 2000-imi peqataaqarpunga julekoncertimi maani, nipikkuni ilaallunga. Tassa taamani ukiup ilaani peqataanngilaariarlunga ukiup ilaani peqataasarlunga, tassa ukiut 25-ngajaat aamma tassani erinarsornermi. Erinarsoqatigiinneq ilaasortaavugut nuliaralu. Nuannersorujussuugami sunut tamanut assigiinngitsunut peqataasaratta, inuuissiortunut erinarsoриarluta arlaannik qaaqqusaalluta julekoncertini ilaalluta qeqqani erinarsoqatigiit kateriikkaangat peqataalluta. Sorpassuarnik peqataaffigalugu nuannersorujussuuvoq. Taamaammat aamma qamuuna tarnikkut, anersaakkut pissarsisarneq taanna erinarsornermi nuannersorujussuarmik misigisarakku. Nuannersorpassuit, erinarsoqatigiit immaqa angalanerit, tusarnaartitsinerit, iluatsittut, taavalu ilikkagaqarfigisat amerlasimassaqaat. Taamatut erinarsoqatigiinni peqataasarsimaninni nuannernerpaaq suna oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa immaqa nuannernerpaamik oqaluttuarisinnaavara taamani 2006-imiunngikkunik 7-imi. Tivolimut qaaqqusaagatta. Taavalu uanga nammineq erinniara taalliaralu tassani atorlutigu. Uanga nammineq pattattuullunga, erinarsortut ingiallorlugit. Tassani misigisara nuannersorujussuuvoq inupparparpassuarnik isiginnaartunik ulikkaartoq. Taamaalilluta taamanikkut aamma aasap taanna kiattupilussuugami. 40-ngajaanni kiattoq. Kalaallisoorluta, ila arnartagut kalaallisoortut taava uagut angutit aamma Qaqortumut annareerluta. Eqqaamaniarpara tassani kiassiortupilussuulluta. Kisianni misigisaq tassa taanna nuannernerpaat, immaqa misigisami ilagivaat. Kisianni misigisagut nuannersorparparpassuit amerlasoorujussuupput. Sunaana immaqa aperilaaruma erinniat taalliat taamanikkut atugassaq qanoq ateqarpa? Tassa erinarsornerup ilusunnerpagu. Nutsuialerlugu, pattagialerlugu atorneqarsinnaavoq. Erinaq nuannersoq. Aap, okay, eqqaavara, ilisarnarpoq. Siorna aamma appikkissi eqqaamaniarpara. Suu. Taamaasilluta tassa imaallaat aamma taakkua ilanngutilaarpagut misiginikuusatit erinarsoqatigiinni. Aap. Assi tulliani ingerlaqqinnginnitsinni isiginnaartunut oqaaseqalaarusuttugaanni tassa unnuk manna aallakaatitsineq ukioq manna naggataajummat. Aqqut etsimut SMS-ersimasunut makitaasimaguit. Aqqut toomut makitaaqqammersimaguit. Massakkullu ingerlasumut aqqut tremut makitaaguit. Tamassi immikkut oqarasuaatikkut attavigineqarumaarpusi aallakaatitsinitsinni ukualu kisitsisit taakkua etsiminngaanniit niimut. Tamassi immikkut periarfissaqarumaarpusi 30.000 kroner eqquinissassinnik. Tassa tusaavarsi ilumoortumik. Tamassi immikkut periarfissaqarumaarpusi 30.000 kroninik eqquinissassinnik. Taanna oqaatigilaaginnarniarlugu ilumut pilerisaarutigilaarlugu ilumut unnuk manna imaassinnaavoq inuit pingasut 30.000 kroninik eqquisut. Nalunarumaanngilaq. Oqaloqatigiinnerput uagut nangeqqinnariarutsigu Stiffi. Uummataasarujussualiortoqarnikuusimavoq timersortarfiup ilaanni. Una asseq takusarput massakkut. Uummataasapiloonerujorujussuaq. Qanoq oqaluttuassartalik? Ukioq kingulleq unammersuarneq naammassimmat una Qaqortumi Arctic Sportsit Ine Gamsilu unammersuarnermi tassa ingerlatsinermi naammassimmat. Arlaat isumassarseriataarsimavoq immaqa imaaliutta. Aatsaat uanga naggataatigut paasivara assut takigakku. Isumaqarlunga arlaatigut imaattorsimavoq. Kisianni paasilerpara uummataasoq. Assorujussuaq torrallallugu isumassarsiffigisimavoq. Taava qulaaninngaanniit timersortarfiup tappavanngaanniit assilisimavaa. Aap. Tassa ukioq kingulleq taqqavani Kujataaniikkatta. Qaqortumi, aap. Aap, Qaqortumi. Aallartikkatta ilisaatikkakka oqarpunga, erinarsortartoq, nipilersortartoq, timersortartoq, ilaali ilanngullugit. Assip tulliat nu ingerlaqqikkutta oqarsinnaavugut aamma ajoqi Orkanilu. Susoqartoruna uani oqaluttualaarallaat. Tassa uani assimi takusarput tassa Qoongup oqaluffiani, 2000 qassimiunerpoq. Qoongormiuusimasut tappikani aasaq naggataarlugu katerisimaartaramik. Taava nipikkut erinarsoqatigiit amerlanngikkaluarluta peqataasaratta. Taava tappavanilu ilaat oqarfigaanga nammineq ukiorpassuit ajoqitut ingerlareerluni pisinnaanik killeqalermat taava oqarfigaanga ajorujussuutit. Tupakkama, assorujussuaq tupakkama. Kisianni tassa misilippara ajoqiullunga tassa rituali malittariassaaq maleqqissaarlugu tassani ajoqiuvunga Orkaniutigalunga. Kisianni Orkanimut piukkussagaluara Sakius Nielsen, Qoonermioq. Ukioq taanna siulleq piumannginnami, kisianni aappaagu uaniigunarpoq. Tassani Orkaniuvoq. Aap. Nuannerpallaaqaaq. Misigisaq nuannertorujussuuvoq tassani aamma. Oqaluffik ulikkaavillugu, oqaluffinnguaq ulikkaavillugu naalagiarami. Taava tassani najugaqartut, tassami najugaqarnikuusimasut oqarfigaanga. Overkatekiitinngorputit. Ila piginnaaneq ulikkaarpasipputit, unnuk manna appisimaartugut kalattoortut. Appisimaartillugit maluginiarpara assatit aamma uniffeerullutillu. Aap. Nutsugiaasartutut innarpasittaarunartutut maalaappi ilaapajaarlugu. Aap. Nutsugiartarputit aamma, assiutigaarput aamma, aajuna takuteriarutsigu. Ila piukkunnartorujussuarpasipput aamma. Aap. Sumiuna qangaana? Tassa ukiut immaqa pingasut sisamat qaangiupput. Turistinut erinarsoriaratta umiarsuarujorujussuarmut. Aamma turisterpassuit tassani erinarsorfigalugu ingiallorlugit tassani peqataavunga nipikkunni. Nuannersorujussuarmik aamma tassa turistit tassani misigisaqarput. Takuat sapinngisarsuarnik ulikkaarputit pikkoriffipparpassuit nuannerpallaaqaaq. Steffen Silassen, immaqami aamma putuputuuvoq eqqorsinnaanerit sapinnginnerit paasinialaariartigit nikueriarluta. Ila, ila. Taava oqaatigilaassavara pisarnertut siulliusarpunga. Aap. Aajuku illit taakkua atortussatit. Tallimariassaagut tamatta. Illalerpimmi USA-mi. Imaattoq. Naggataata tamaviaartariaqarama. Aap. Imaat. Pulasikkaanni 3 point. Sinaanooraanni 1 point. Unioraanni 0 point. Taakku katikkumaarpugut. Piareerpugut. Yes. Oj. Makkarina, aajuna. Kak, kak. Hvad siger dommeren? Hattrickerpa aajuna. Hattrickerpunga, immaqa aajuna sisamaassaat. Qa. Torrak, 12 point. Ja. Qanippa. Qanippa. Tassa rutineqartorujussuuvoq illit. Tassami qasseriilerpit, aa? Tassa. Unnuk aatsaat. Aa, ikisupajuara. Aa. Oh! Akulerpakkit. Aa! Ma. Naligiingaarattalu. Ajunngikaseqaaq. Tassa qanormaa. Rutine. Utoqqalinersiaqaleraluarlutit, qanoq oqartarpat. Aappi. Pensionistinngorlutit suli putuusuli suli eqqorsinnaavat. Ajunngilluinnaq aamma immaqa piffissaqarnerulaalersimassaguit pinngualaarnissamut. Ja. Nå. Ajorpallaanngilaq, ha? Taamaappoq. California Blue. Aaqqanna tassa. Aamma Eqalugaarsuit. Ja, tassa. Nunannguat ima tungutsorissuugami. Qanittumi aamma kammama Chilemi suli Qaqqarsuarminngaanniit Chilemi suleriarlutik Eqalugaarsuit qulaakkiartalerlugu assilisimavaa sisamariarlugu nassippaanga tungutsorimmik, ima qatsoraloorluni assilisimagaa. Takuat imaallaat Eqalugaarsuit aamma eqqaalaarparput unnuk manna. Suu. Piffissaq ingerlapallappoq naammassiniartariaqalippugut, qanoq misigisimavit? Assorujussuaq nuannerpoq peqataalluni, ukua assit isiginnaakkagut. Qanoq oqassuunga. Pikkunarpoq. Taamatut peqataalluni aamma qiimaallarni kingumut takorluugarpassuit dommereqaterpassuakka sinerissamiittut. Tassami oqartaratta dommeriartoratta ilaqutariisoortut uagut ataatsimoortaratta. Taamaattumik nuannersorujussuuvoq taamatut dommeri. Taamaammat dommerinngorniarniarit tamassi. Takuat. Tassuunnguaq oqaaseqalaarusukkuit oqaaseqarsinnaavutit kisianni siullermik naammassinnginnitsinni aqqusaartuut tunnissuteqarfigisaratsigit. Illit aamma pissaqarputit aana qujassutitut unnuk manna piffissaqarfigaluta pigavit aana eqqormioq. En lommelærke. Imerfeerannguartarpoq marlunnik. Talartitaqarlunilu ikaartitsiveeraasannguaq immernialerukku. Sumut tamaanga kuinnginnerussammat. Stiffe, qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Piffissaqarfigigatsigut. Nalinginnaasumik tassa aqqusaartorput makitsisittarparput unnuk manna aqqut 1, 2, 3-mut SMS-ersimasumik makitaasunik kina ingerlaqqissanersoq. Taamaaliussanngilaq unnuk manna pissutigalugu unnuk manna makitaasut tamarmik immikkut 30.000 kroner eqquinissaminnut periarfissaqarmata. Nå. Taamaakkaluartoq oqaatigilaassuara massakkut aamma 1717-mut SMS-erneq unimmat unnuk mannalu makitaasut tassuunnguaq oqaloqatigiumaaratsigit. Stiffi oqareernertut tassa aallakaatitsineq tamaat killinniartariaqalermat aqqusaarnerit. Qujanarsuaq unnummut KNR TV-mi aqqusaalaarsinnaagavit. Uanga qujanaq. Assorujussuaq nuannerpoq taamatut peqataalluni, kingumut eqqarsaatit pisarsimasut qaffakaapput. Pingaartumik isikkami arsarnermi taavalu dommeriusarnitsinni håndboldimi isikkami arsarnermi. Dommerioqatigisarsimarpassuakka eqqaamaqaakka. Aamma tamaviisa ajunnginnissaannik kissaappakka. Tamaasalu juullisiorluarnissaanik aammalu ukiumut nutaamut iserluarnissaanik kissaallugit. Ilumut. Qujanaq piffissaqarfigatsigu juullisiorluakutsoorisi. Qujanaq. Tassa massakkut attaviginiakkagut pingasuummata arlaqaalummata siulliullu attaviginiarnerani. Taamaattumik massakkut nipilersortussagut Nukannguarsuaq, Laaffi taavalu Marti appisimaarnissaminnut kalattuulaarnissaminnut piareeqqalluinnartut takusinnaavara, appisinnariartigit. Ilumut nipilersortugut qutsavigerussuarpugut. Unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasut pingasuupput. Pissanganartuanullu massakkut killeqqinnaarpugut. Tassa naggataamik unnuk manna ukioq manna aallakaatitsigatta ingerlaqqinnikoq tamarmik immikkut 30.000 kroninik eqquinissaminnut periarfissikkusullugit tamarmik oqarasuaatikkut tulleriiaarlugit attavigisassavagut. Unnuk mannalu eqqugassat suunersut naggammik Takoqqaalaariartigit. Ja, tassa unnuk manna aqquitsimik makitaasimasoq oqarasuaatikka massakkut oqaloqatigaara. Hallo? Hallo. Hallo, Emma, tusaasinnaavinga? Aap. Taava tusaasinnaavakkit. Emma, nalorsitsarisoqarnavianngilaq unnuk manna, naatsumik oqaatigiinnarlugu naggataaratta tunioralaarusuppugut. Emma, siullermik oqaatigilaarusuppara Pisiffik Webshopiminngaanniit pissaqarputit. Unnuk mannalu tunniunneqartussat tassaapput Oral-B Pro 3 kigutigissaatit batteritortut. Taakkua atorluakutsoorniariit pilluarit, qujanarlu unnuk manna aqquitsimik SMS-eqataasimagavit. Qujanarujuu. Taakkua nassiukkumaarpagut, oqaloqatigiikkumaarpugut aallakaatitsinni naammasseriarpat. Emma Thomsen, Ilulissat. Kisitsisinik qulingiluanik toqqagassaqarpoq. Qulaaluanik ilaa. Itsiminngaanniit. Niimut, umma ilaa. Tassa 30.000 kroner imaqarpoq, allanik aamma imaqarpoq. Kisitsit sorleq toqqarusussinnaaviuk? Nummer 7. Nummer 7. Parnaarlugu aat. Aap. Emma Thomsen, Ilulissat, unnuk manna aqqusaap naggataamik aallakaatinneqarnerani ukioq manna eqqorpatit 5.000 kroner. Qujan. Pilluarit, aallakaatitsinni naammasseriarpat attavigiumaarpatsigit. Qujanarujuu. Juullisiorluakutsoorisi. Qujanaq ilissilu. Torrak, qujanaq. Taamaasilluni tassa Emma Thomsen, Ilulissat, oqaloqatigilaareerparput. Massakkullu aqqut 2-mut makitaasimasoq atagu sianerfigilaarallarlara. Tassa normua pinikuuara, aajuna allaqqasoq takusinnaavara aamma. Hunimalaarlugu. Kinami taava massakkut attaviginiarput, unnuk manna aqqut 2-mut SMS-ersimasorpassuit tamassi ilissi qutsavigerusuppassi. Massakkullu aqqut 2-mut SMS-ersimasoq sianerfigaarput. Kinami taavaana. Hallo? Tusaasinnaavinga? Aap. Hallo, kinami taavaana? Nukannguaq. Hallo, Nukannguaq. Ugguuna takusinnaavara Nukannguaq Lennert Nuumminngaanniit. Suu. Nukannguaq, illit aamma 30.000 kroninik eqquinissamut periarfissaqarputit, suli eqqorneqanngilaq. Siullermilli Pisiffik Webshopiminngaanniit tunissutissaqarpugut. Unnuk manna illit eqqorpat Loriminngaanneersoq kaffiliorfik, aajuna takusinnaavat assikkut nuisipparput, pilluarujussuarit, taanna illit tassa pissat, kaffisorluakutsoorina. Aap. Qujanarujussuaq. Ilumut, Nukannguaq, massakkullu eqqueriartussanngorputit. Kisitsimik toqqaalaaginnassaatit, sorlermita illit eqqussavit, aatsaannguaq tassa Emmap 5.000 kroner eqqorpai. Illit kisitsit sorleq toqqarusuppiuk? Nummer 6. Nummer 6, parnaavillugu, atagu takoriartigu, unnuk manna qassit kronimik eqquinersutit. Hey, 10.000 kroner Air Greenlandimut angalanissamut eqqorpatit. Qujanarujussuaq. Illillu aallakaatitsinni naammasseriarpat tassuugunnguaq attavigiumaarpatsigit, aajuku tassa 10.000 kroner eqqukkatit Air Greenlandimut gavekortit. Ja, tunniunneqarumaarput. Qujanarlu peqataagavit, juullisiorluarisilu aamma ilissi. Ilissilu. Qujanaq. Taamaasilluta Nukannguaq oqaloqatigereeratsigu unnuk manna aqqut 3-mut makitaasimasoq pinnanniartittussanngorparput aamma. Oqarasuaataat normua aajuna aamma tassa toortaliassara, nuannequtaaginnarpoq pissanganaqutaalaarlunilu uanga nammineerlunga sianerfigissagakku, assut taanna uanga torragilaarpara. Namminiilernissamut qanilliartuinnarpugut, namminiilivinnissamut, nammineerlunga massakkut sianerpunga. Tassa unnuk manna aqqut 3-mut SMS-ersimasunut makitaasoq oqaloqatiginiarlugu sianerpoq, aajuna tiguneqarpasippoq. Hallo. Hallo. Ja, goddag, kinami taavaana? Jenny Petersen. Jenny Petersen, Nuussuaq, Upernaviup pigisaa. Ja. Takuat, juullilerpoq, snart jul. Ja, qujanaq. Ilumut, ilumut. Jenny, illit aamma Pisiffik Webshopiminngaanniit pissaqarputit, unnummanna ilinnut tunniunneqartussaq tassaavoq Stanleyminngaanneersoq køllebokser, tassa nillataartitsivik. Aasaruluunniit immaqa taquserlusi arlaannut qaqqamukalaarusukkussi kullorsuaq immaqaluunniit nuussuaq tamaasa sinerlugu naamik kissattoorpoq, haj. Ilaana. Ilaa. Ajunngilaq, Jaani, illit aamma periarfissaqarputit 30.000 kroner eqquinissannut. Immaqa tassunga killeriarutta, uani kisitsisit suli arfineq-marluupput. Et, to, tre, fire, fem, otte aamma eqqaamallugu ni aamma toqqarneqarsinnaavoq. Sorleq toqqarusuppiuk? Ta, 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 ta. Etsi. Etsi, toqqarpat aat. Ja. Unnuk mannalu, Jaanip nuussuaq Upernaviup pigisaaninngaanneersoq eqqorpai. Ja. 30.000 kronit. Pilluarujussuarit, Jaani. Ajunngilluinnarpoq. Qujanarujussuaq peqataagavit. Ja, illillu qujanarujussuaq, uaguttaaq qujavugut. Juullisiorluarisi. Ja. Aallakaatitut naammassereerpassuunnguaq attavigineqarumaarputit. Qujanaq, bye bye. Taamaasilluta pilluaqquagut unnuk manna makitaasut. Massakkut aggustip naanerani aallakaatitsisaleqattali unnuk manna ilanngullugu aqqut et, to, tre makitaasimasut tamarmik uuma iluani, ja, nalunaarsorsimasuutigaagut. Makitaanikut 42-upput, tassa imaappoq aallakaatitsinerit 14-it gange 3, 42. Taakkua akornanni kinamita ukua ukuninnga eqquissava. Tassa aajuna eqqaaniippoq fjernsynerujussuaq 85 tommereq. Smart TV. Aamma Sonos soundbariminngaanneersoq. Tassuugunnguaq taakkua tassa una atuagassara qummuulaariarpat Sonos soundbariminngaanneersoq. Tassuugunnguaq aap makitsissuugut tassuugunnguaq. Siullermilli isiginnaartartutta SMS-ernikkut Neriuffiit Kattuffiannut katersaat tunniuteqqaalaassavagut. SMS-ersimasunut tamanut qujarusuppugut, taamaattumik unnummut aggersarsimavarput Neriuffiit Kattuffianni siulersuisunut ilaasortaq Nikku Ezekiassen tamassa. Goddag. Goddag. Ajunngilaq. Ilaana. Tassa torrassuaq Nikku, siullermik qujanarujussuaq unnuk manna maaniissinnaagavit. SMS-ertartut aggustip 30-ani aallakaatitseqqaarnitsinniit unnuk manna ilanngullugu SMS-ernermini 2 kronit tunniuttarpaat. Taakkua massakkut katersorsimaleruttorpugut Neriuffiit Kattuffiannullu tunniukkusullutigit. Taamaattumik isiginnaartusi pissangaqataagussi, Tjekkeq, sumiippama, aajuna. Pisoqangaarmat. Toqqortilaarlugu imaallaarlugu. Assaa ilimagisanniit ingasatsinnerulaarsimapput. Nikku, ukioq manna KNR-p sæson 7-ani tassa aggustip naaneraninngaanniit ullumikkut tikillugu. Aallakaatitsinerni 14-iusuni aningaasat Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut tunniunneqartussat isiginnaartartut katersaat tassaapput 172.000 kronit, 494 kronit. Pilluaritsi. Qujanarujorujussuaq. Aamma tassa uppernarsaatit tassaa. Kaa, qujanarsuaq. Soorunami aamma aajukua naasutalilaarlugit, naasut aamma inuunermut symboliusarmata, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, neriuppugut uku aningaasat arlaatigut iluaqutaajumaartut. Ilaanni iluaqutaassaqaaq, aamma siulersuisoqatikka sinnerlugu qujanarujorujussuaq. Aammalu SMS-ertarsimasut aammalu KNR-imut qujanarujorujussuaq taamatut aallakaatitsinissinni taamatut iliuuseqarsinnaagassi. Taavalu tamaasa iluatsillugu, tapersersuisartullu tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappagut ukiumullu nutaamik iserluarnissaannik. Qujanaq. Qujanarujussuaq, qujanaq. Ilissi aamma juullisiorluarisi, taqqamut ingerlaartoqqiinnarsinnaavutit. Ja. Ajunngissaatit. Qujanaq. Taamaasillutalu tassa aallakaatitsinerpassuit naggataavat unnuk manna ingerlakkatsigu. Immikkut aamma tusaamasarujussuarmik aggersaanikuuvugut nipilersortartoq, eqqumiitsuliortoq, erinniortoq, taalliortoq, ulapittuartoq, maanga aggersalaarusuppara. Aallakaatitsineq kingullermik 14-inik aamma peqataasarsimasoq Nukannguaq Geisler tamassa. Mikrofon 2 una torrallaannassaaq. Nukannguaq, uunga saninnut periarlutit. Una mikrofon 2 ikinnikuuara nipaqassagunarsuaq nipaqarusussaguit. Aap. Isumataarattaaq tassa illit aamma issiaannassanngitsutut ikani pattagissavit eqqaani. Nikuisilaarlutit makitsisukkusuppatsigit, aatsaannguaq nassuiaareerama tassa unnuk manna Inga fjernsynsskærmerujussuaq. 85 tommer smart TV atinnguaniittorlu Sonosiminngaanneersoq soundbar taakkua kiami taava eqqussavai. SMS-ernikut akornanni kina attavigissaneripput illit takanna aaliangissavat. Asassuak manguinnassavakka. Tassa. Aat. Pikkoriffiit atorluaannassavat. Aajuna. Qujanaq. Unnuk mannalu uani sæsonimi SMS-ernikorpassuit akornanni makitaasoq Smart TV-millu eqquisoq, Sonosimillu soundbarimik eqquisoq, tassaavoq Helene Simeonsen Qaqortuminngaanniit. Helene Simeonsen Qaqortuminngaanniit, Nukannguaq qujanarsuaq. Ja. Makitsilaaravit, ajunngilluinnaq ikunngaqqinnarsinnaavutit. Helene Simeonsen Qaqortuminngaanniit makitaavoq, ullumikkullu tassa makitaanikut tamarmik eqqaasitsissummik ilisimatilaarlugit oqaloqatigilaarnikuuakka. Maannalu Helene oqarasuatikkut attavigineeruttorpara, aajuna atagussianerpoq misililaariartigu. Qanoq nuannaartigissava? Aarit. Hallo. Hej, Helena. Hej. Qanoq Simeonsen ila, Helena Simeonsen Qaqortoq. Ja. Pilluarujussuarit. 85 tommerimik Smart TV-mik eqquivutit, atinnguaniittorlu aamma una højttaler Sonosiminngaanneertoq eqqorpatit. Qanoq misigisimanarpa? Naatuppat nuan. Immaqa saniani nikuilaarsinnaavoq, fjernsynerujorujussuuvoq. Takusinnaassagukku saniani nikorfavugut massakkut imaat fjernsyn angingaarmat aajuna kissarullernartuinnaavoq. Qanoq taama angitigisumik fjernsynitaarluni? Naa. Juulli takkutsiarpoq ukioq manna. Helena, ajunngilaq, tupaqqalaarpasipputit, paasinarpoq. Una fjernsynerujussuaq Smart TV 85 tommer, Sonosiminngaanneersullu højttaler, ilinnut nassiunneqarumaarpoq. Adressit pisariaqartullu paasissutissat sianerluta paasiniarumaarpagut. Qujanarsuaq. Neriffik Kattuffianni illit aamma SMS-ernik tapeeqataasimagavit juullisiorlunga kulturisilu. Aa, qujan ilissilu. Ja. Bye bye. Unnummut tassa tamaanga killinniartariaqalerpugut, eqqaamallugu sapaatiuppat tassa aqaguagu sapaassuarmi decembarip ulluisa 15-ianni KNR TV-kkut toqqaannartumik KNR-ip juullimut pilluaqqussutaa Katuami Hans Lyngep inersuaniit nalunaaqutaq 4-miit aallakaatissagatsigu. Qujanaq unnuk manna malinnaagavit, aqqusaami sulisut tamarmik sinnerlugit ukiumut qaangiutilersumut qujarusuppugut, tamassi juullisiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi.